Minun koer on sekaverellinen ja ema ja isa muretsesid ta meile, kui ma olin vist kuskil 6 või 7 aastane. Ja ma mäletan, et me käisime siis Kadaka turul ja turuväravate ees seisis üks naine, kellel oli põues selline pisikene must koerapoeg, pea nupp ainult paistis välja ja mina... Noh, see oli ikka nagu selline aeg, et väike laps ja ikka tahad nagu koer või kass omale lemmikult looma. Ja siis minule õudselt meeldisid valged koerad millegi pärast. Noh, ilmselt see oli niisugune, lihtsalt mingisugune soov. Aga kui ma nägin esimest korda seda väikest peanuppu ja kui see naine tõmbas selle luku lahti, siis noh, ma teadsin hetkega, et see loom peab kodu saama ja väga ruttu, sest ta värises, tal oli külm, ta kartis ja... Meil oli talle nagu soe kodu pakkuda. Ja siis ma mäletan, et me maksime tema eest 30 krooni. Ja siis too naine siis võttis selle raha, läks kioskis ja ostis leiba. Võib-olla ongi see, et saaks olla rohkem koos oma lähedaste ja kallite inimestega ja et seda saaksid kõik inimesed olla. Et meil oleks nagu üksteise jaoks rohkem aega ja tähelepanu. Ja kuidas sina oma jõule veedad? Mina olen koos oma lähedaste ja sõpradega jõulude ajal maal kodus. Kus su maakodu asub? Minu maakodu asub sellises väikeses külas nagu Alavere. See on Harjumaal. Mis uus aasta toob? Uus aasta toob loodetavasti jälle hästi palju laulurõõmu, muusikarõõmu. Eestimaa varjupaigad ootavad just sind jõuluajal külla. Kas teadsid, et Eesti varjupaikades on ligi 1000 koera ja kassi, kes ootavad omale kodu? Üks pakike toitu. Äkki jalutus käiks sinu vabas õhus. Muudab mõne koera jõudnud kindlasti palju varemas. Tee head. Külasta endale lähimat varjupaika koos pere või sõpradega. Infot selle kohta, mis kellaajal varjupaigad sind külla ootavad, leiad lehekülgedelt kutsu.ee ning kiisu.ee. Teeme koos head. Oh!